زه هره ورځ کرکټ لوبه کوم. I play cricket every day. ما پرون کرکټ لوبه کړې وه. I played cricket yesterday. زه اوس کرکټ لوبه کوم. I am playing cricket now. زه به سبا له کرکټ لوبه وکم. I will play cricket tomorrow. زه هره ورځ ټي وي نه ګورم. I do not watch TV every day. زه اوس ټي وي نه ګورم. I am not watching TV now. ما پرون ټي وي نه و کتلی. I did not watch TV yesterday. زه به سبا له ټي وي نه ګورم. I will not watch TV tomorrow. زه انګلیسي ویلی شم. I can speak English. زه انګلیسي نشم ویلی. I cannot speak English. تاسو انګلیسي ویلی شئ؟ Can you speak English? زه کرکټ کولی شم. I can play cricket. ما کرکټ کولی شو. I could play cricket. زه شاید سبا راشم. I may come tomorrow. مننه ستاسو د وخت نه. Thank you for your time. ښه وخت ولرئ. Have a good time.